Selamat sejahtera saya ucapkan. Pada malam ini saya akan membentangkan sebuah pembentangan video untuk tugas assignment saya bagi mata pelajaran MPU 3182 yang bertajuk Kontemporari Alam Sekitar di Malaysia. Bahagian ini ialah isi kandungan untuk agenda apa yang akan saya bentangkan pada hari ini. Isu yang telah saya pilih untuk dijadikan topik utama bagi pembentangan video saya pada hari ini ialah pencemaran sisa kimia di Sungai Kim Kim, Pasir Gudang, Johor, Malaysia. Saya telah memilih isu ini karena insiden pencemaran alam yang ini merupakan salah satu daripada pencemaran alam sekitar terburuk di Malaysia. Pada 7 Mac 2019 yang lalu, pembuangan sisa bahan kimia terlarang secara haram di Sungai Kim Kim mencetus pencemaran udara yang serius karena tindak balas gas toksik seperti hydrogen cyanide dan juga benzena. Tragedi ini merupakan salah satu daripada insiden pencemaran alam yang terburuk di Malaysia karena ia menjejaskan kesehatan ribuan penduduk dan mengakibatkan mereka memerlukan rawatan perubatan serta mengakibatkan penutupan lebih daripada 100 buah sekolah di Malaysia. Analisis isu ini daripada pandangan etika dan peradaban mendedahkan bagaimana keruntuhan moral dan pengabaian tanggung jawab boleh merusakkan kesejahteraan masyarakat. Isu ini dapat menggugat kesehatan mental dan fisikal bagi masyarakat yang tinggal di sekitar Sungai Kim Kim. Pembuangan sisa toksik ini secara tidak langsung telah meracuni udara dan sumber air mereka sehingga menyebabkan para penduduk seperti kanak-kanak yang bersekolah untuk mengalami gejala seperti muntah-muntah, sesak nafas, dan gangguan kesehatan untuk jangka masa yang belum dapat dipastikan sepenuhnya. Selain gangguan daripada kesehatan fisikal, kesehatan mental mereka juga turut terjejas karena tindakan yang tidak beretika ini telah mencetus berbagai trauma psikologi dan kebimbangan pada masyarakat sekitar Sungai Kim Kim. Selain itu, ia juga menjejaskan kelangsungan hidup mereka. Bagi para nelayan sungai yang menghasilkan sumber sepenuhnya dan mendapat pendapatan daripada Sungai Kim Kim, pencemaran air yang memusnahkan ekosistem sungai dan membunuh kehidupan air telah menyebabkan sumber pendapatan utama para nelayan di kawasan tersebut berjejas. Para penduduk yang berpendapatan rendah terpaksa menanggung kos rawatan, kesehatan, dan juga banyak kerugian akibat tidak dapat bekerja karena mereka perlu menjaga ahli keluarga yang sakit ataupun berpindah buat sementara untuk keselamatan mereka. Semua ini hanya karena terdapat individu yang tidak bertanggung jawab dan mencemarkan sungai. Selain itu, ia juga menggugat keharmonian mereka. Akibat kegagalan pihak industri untuk mematuhi undang-undang dan kelemahan pemantauan awal telah menyebabkan masyarakat rasa tidak percaya kepada pihak agensi dan penguat kuasa. Apabila masyarakat telah hilang rasa percaya dan merasa tidak dilindungi, kestabilan sosial akan runtuh. Isu alam sekitar seperti ini boleh mencetus rasa ketidakstabilan sosial dan penduduk di sekitar Sungai Kim Kim akan merasa golongan kaya dan atasan yang tidak pernah menetap di tempat tinggal mereka telah mengeksploitasi kawasan tempat tinggal mereka demi kekayaan dan kepentingan diri sendiri. Kalau penduduk tetap yang merana, karena impaknya ini boleh meregangkan hubungan antara sosial dan kelas dalam negara Malaysia. Berikut merupakan beberapa cadangan yang saya rasakan sesuai bagi isu ini. Pertama sekali, penggunaan dan juga pengeluaran yang bertanggung jawab. Pihak-pihak berkuasa seperti Jabatan Alam Sekitar perlu mengambil tindakan tegas agar kilang-kilang ini tidak dibenarkan lagi beroperasi jika aktiviti mereka mulai menjejaskan kelestarian alam. Dan jika masih diteruskan, pihak berkuasa perlu mewajibkan penjejakan sisa dari penghasilan hingga pelupusan dengan menggunakan teknologi digital yang diperketatkan agar dapat membasmi pencemaran daripada terjadi.
Hal ini tidak akan memberi ruang kepada pelupusan haram yang dilakukan oleh kilang-kilang di sekitar sungai tersebut, sehingga industri tersebut terpaksa mengamalkan ekonomi kitaran di mana sisa-sisa kilang di kitar semula, sekaligus dapat menghentikan pencemaran daripada terjadi. Seterusnya, pertumbuhan yang kukuh. Penguatkuasaan SDG 16 perlu ditegaskan agar para individu yang mencemarkan sungai tidak berani untuk melakukan pencemaran lagi. Hukuman yang akan dikenakan kepada penjenayah alam sekitar haruslah bersifat menggerunkan, dan bukan hanya sekadar kos kecil yang perlu dibayar dengan mudah oleh industri tersebut. Jika hal ini dianggap serius, pihak berkuasa akan dapat memulihkan kembali kepercayaan masyarakat terhadap sistem undang-undang negara. Sistem ini juga perlulah konsisten tanpa memilih dan memihak pada sesiapa. Secara ringkasnya, isu pencemaran air di Sungai Kim-Kim ini merupakan salah satu daripada peringatan kepada kita bahwa kemajuan material tanpa adanya etika adalah satu perunduran dalam peradaban di Malaysia. Memelihara alam sekitar bukan sekadar usaha untuk memelihara alam semula jadi semata-mata, tapi ianya adalah satu usaha untuk mempertahankan nilai kemanusiaan dan keadilan sosial agar generasi akan datang dapat menikmatinya juga. Sekian video pembentangan daripada saya. Sekian dan terima kasih.